Salve, salve, salve família, kel es manu pun MC Pícaros Pica, sima nhos sabe, nunka ka ta decepciona, sempre traze conteúdo pa nhos pisado, sima bu sabe, Pícaros Pica sta na casa, es dia li nsa ativo na rede social, nkaba solta um vídeo li tambe, bai bo txeka di Tininho, Bu txega kual é? Samba gosi nu sta na atividadi é pa rabenta pa pipoka Number one dja bu sabe kenha nos Nton nu sen fala gosi li sobri Seba Seba sobri ke fazi un vídeo sobri novu prizidenti di Kabu Verdi Francisco Carvalho u gaju autêntiku ta papia língua di povu ta trata senas di povu Nton sima bu sabe Francisco fla mi ka sa muda pa ke? Pa ke muda? E ten razon manu. Si 2 mandatu di kamera e kontinua la Vila Nova, gosi ki ia ser primeru ministru e pode sai di Vila Nova, pode ser ki e pode sai sin. Atxa ma e ka ten kondison di sai? Klaru ki ten kondison di sai, mas Francisco sta ku pe na txon, e sa ta anda ku pe na txon, sen luxu txeu, sen vaidadi txeu, e kel-la ki nu kre, e kel-la ki Kabu Verdi meste. Sen luxu txeu, sen vaidadi, pa e bai pa e faze kontise sima e faze na kanbra di praia. Kes vaidozu ki staba la na puder ta kume, ta bebe, ta sbanja dinheru di povu, dja nu kóre ku el. Nton, nhos pega vizon, ta pui ke vídiu ta pasa, nhos ta tra nhos própi konkluzon. Fui, ate brevi, nu ta kontra li, ok? Panha vídiu di Sebah li, ka bu skese, vídiu di Sebah sta rexadu, sta bombástika. Boa tardi N ten stadu ka ta envolve muitu na pulítika mas N ta atxa mi tanbe komu sidadon kabuverdianu N debe da un opinion diferenti di muitas pesoas ki ta fika na internet ta fla kuzê ki primeru ministru debe faze Kenha ki debe ser asi, kenha ki debe ser asadu. Ami N ta atxa ma tudu kabuverdianu nes mumentu é ora di nu kalma i nu dexa Francisco trabalha. Em sigundu lugar N ta pidi tudu algen ki sta na live pa partilha kel vídiu li. N ta pidi nhos pa nhos partilha kel vídiu li, pa nhos partilha kel live li, pa kel live li txiga na tudu algen. Ok, N ta kridita na nha audiênsia i N ta kridita na nhas públiku. N ben da nha opinion i N ten serteza ma kuzas ki N sta ta ben fala gósi li, ma nhos tudu ta bai di akordu ku mi. Ok, nes mumentu li N ka sta ta ben fala xuxadera, N ka sta ben fala trosa, N ka sta ben koba, N ka sta ben manda boka, N ka sta ben bende bilheti, nau. N sta txeu preokupadu ki agora nha terra, nos terra, tene novu primeru ministru e o mais difisil ou o mais fasil ou sei lá e dje konsigi dje ser elejedu gosi também kel otu parti e nos politiku nos primeru ministru Francisco foi elejidu ku 37 diputadu e também ten oposison di MPD Duranti 5 anu ka sa ben ser fásil pa el. E nos tudu nu sta li di olhus atentus pa nu ben sabe kenha ki sa ben ser ministru, ken ki sa ben ser prizidenti di parlamentu, ken ki sa ben ser prósimu kandidatu a Kámara Munisipal. Tudu kel-li é kistons ki un sa ta pergunta kel otu, un sa ta da opinion. Bon, ami na nha opinion, Komu un ómi ki ba skóla, komu un ómi ki studa sosiolojia i ki sabe ma ma Fransisku studa sosiolojia, nes mumentu li N ta atxa ma nos tudu ki ta fika na internet ta tagarela, nu ten ki kalma. Nu ten ki kalma. Tudu algen ki faze vídiu, tudu algen ki faze kanpanha pa PICV, kanpanha pa pa pulítiku, tudu algen ki ki faze tudu kel kanpanha la, foi bon, foi válidu. Mas é ka pamodi Nhos fazi campanha pa Francisco e ki gosi li tudu dia ku abri live bu ta atxa fulano ta fla si oh N atxa ma Francisco dexa debi bai mora la Prainha, N atxa ma Francisco debi bai mora la Vila Nova, N atxa ma Francisco debi dexa Gugas komu ministru, N atxa ma Francisco debi kori ku Gugas, N atxa ma Francisco debi tenta pui Ulisses ku Olavo na kadia, N atxa ma. Minis! Anos nu ka ten ki atxa nada. Nhos vota na Francisco. Nhos kunfia na Francisco. Nhos ileje Francisco. Nhos dexa Francisco trabadja. E modi? Francisco é formadu na Lisboa e doutoradu em Sosiologia. Ok? Sosiologia, sosiedadi, konportamentu du povu, u ki ki povu prisiza, u ki ki povu nesesita. Ok? Francisco ta fala a linguajen du povu, el ta fala kriolu klaru, ku jírias, di manera ki tudu algen ta intende. Nton, nhos para di fika ta da opinion. Nhos ta da opinion óras ki sta MPD ku PACV na géra, nhos ta fika ta da opinion, vota na A, vota na B, tudu ben, mas agora nhos kalma. Si Francisco kre mora na Vila Nova, el ki sabe. Tudu algen pa e dizenpenha se bon funson, e prisiza di konfortu, e prisiza di kualidadi di vida, e prisiza di siguransa. Nton, é un disison úniku di Francisco undi ki el ta mora, undi ki el ta kontinua ta mora. Sinplis. Si el krê mora la Vila Nova, dexa-l. Ken sou eu pa ben fla ma Francisco ka pode mora na Vila Nova, ma Francisco ten ki ba mora na Palmareju, ma Francisco pode ba mora na otu kau? Ken sou eu? Ken sou eu ki ta ben da opinion pa fla ma Francisco debe dexa Gugas komu ministru ou dexa Gugas fora di ministériu. Minis, nhos ten ki para ku kel kuza li di fika ta fla ma Francisco ka ten spiriensia, ma Francisco ka ten formason. Minis, Francisco klaru ki el ka ten spiriensia komu primeru ministru. Eh, nunka el ka foi primeru ministru antis. Eh, Experiência ki ten ku primeiro-ministro é Ulisses, mas é adquire kel experiência la ku anos, ku anos. Ok? Francisco tem experiência como político, e tem estudo e formação capaz para ser um primeiro-ministro. Pouco a pouco, com ajuda de seu conselho de ministro, com ajuda de pessoas que se na lado de partido, Francisco ta faze o máximo pa ser um bom ministro. É fácil? É ka fácil. Ka nhos spera ma tudo problema di Cabo Verde sa ben resolve na 6 mês, na um ano, na 2 ano. Ok? Ainda nu ka sabe modi ki kofri público sta. Ainda nu ka sabe si MPD dexa buraco ou não. Ainda Francisco ele faze promessas. Mas um kuza é bu faze promessa, otu kuza é o ki entra na poder e ben sabe realmente modi ki é contas di TACV, modi ki é contas di Interilhas. Pa ben odja realmente mo ki presu di avion ta fika, mo ki presu di barku ta fika. Nton nhos para di kumesa ta poi preson. Pamodi milagri ka sa ben kontise nau. Kabu Verdi ka sa ben fika Dubai nau. Kabu Verdi ka sa ben fika mora Merka nau. Anos é un país pobri. Anos é un país di pokus rekursus. Na undi ki guvernu anterior dja sina txeu akordus ku Union Europeia, ku Xina i ku otus paízis. Anos nu ten txeu benefísius, nu tevi txeu ajuda ki dja sta, ki dja nu sta ta toma. Nu tene dívidas tanbê. Nton tudu kel-li é kuzas ki Francisco ainda el ta ben odja-l na péli. El pode demora un anu, dos anu, bu sta ta intende? Pa el ben konsigi poi en prátika tudu kel ki el krê, el ten ki ba parlamentu. Ten ki disididu na parlamentu. Francisco ka sa ben faze kel ki el krê. Bu sta ta intende? Nton nhos para di tudu algen sa ta ben da opinion, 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 opinion. Nhos dexa omi trabadja. Povu ki poi Francisco. Povu ki kunfia na Francisco. Em nenhum momento ka nu ben dizeja pa kuzas kore mariadu. Nau. Seja bo é di MPD ou di PSV, abo ten ki torse pa Cabo Verde. Nu torse pa Cabo Verde. Si Francisco ben faze so kuza mariadu, Povu ta tra-l. Ka inporta kel ki Seba fla, kel ki Yuka fla, kel ki Alex fla. Pamodi oji en dia povu é ka buru, povu é ka segu. Bu ka ta konsigi ingana povu. Bu ka ta konsigi ingana algen. Ten konpras di votu, ten konpras di konsiensia. N ka ta ben kritika so mpd pamodi PICV dja faze-l monti bes. Kanpanha é suju. Partidus ta tenta kunpra konsiensia di algen. Partidus ten stadu ta faze un ileison suju a muitus anus. Partidu A ka ten ki manda B boka, partidu B ka ten ki manda A boka. Nhos tudu dja kunpra pesoas, nhos tudu dja kunpra bilheti entidadi, nhos tudu dja da dinheru, nhos tudu dja kunpra votu. Foku é ka kela. Foku é ka kuzas ki dja fazedu nou. Foku é pa frenti. Nu kre un Kabu Verdi pa frenti. Nu foka pa frenti. Nu ten un novu primeru ministru. Nu ten un novu primeru ministru. Nu foka na kuzas puzitivu. I nos ki ten fé na Deus, nu reza pa Francisco, nu reza pa nos governanti, nu reza pa nos tera. Francisco ka sa ben li pa ben vinga no. Ali é ka filmi A Vingança no. No! Oh, es tenta pui Francisco na kadia, ya, Francisco gosi ten ki ben pos na kadia. Nhos para ku kel ignorância li. Ali, ali é ka vingança no. Ali, Francisco fla ku se boka, é da kontinuidadi a tudu kel ki é bon. Governu di mpd ka faze 10 anu di kuza mariadu no. Governu di mpd tevi falhas, tevi erus. Kel ki é bon nu ta kontinua, kel ki nu atxa ma neste muda, nu ta muda. Nu ka pode ben gosi li i pamodi so pamodi kel kuza li é Ulisses ki kria sta dretu o nu korta. No! No! Francisco meste pessoas capacitadas na se lado. Nu ka meste ódio. Nu ka meste ódio entre ken ki é mpd, ken ki é PACV. Pamodi governo di Cabo Verde, funson pública di Cabo Verde, grandes empresas na Cabo Verde é composto pa grandes pessoas, quadros di mpd e di PACV. Pra sempre ta ten algen di mpd e algen di PACV. Nton, nu meste sta más unidu, ok? Nu meste ser más unidu. Nu meste pensa na nos téra. Nu meste para di kel fanatismu, Ah, ami é MPD, ah, ami é PACV. Será ki nu ka pode abri odju pa nu pensa na Kabu Verdi? Sima dia 14 di junhu, nos tudu é Kabu Verdi, 15 di junhu, nos tudu é Kabu Verdi, nos tudu ta grita golu. Nu torse pa da sertu. Ka sa ta muda, Francisco sta la, nton nu apoia. Nu apoia, nu apoia, nu torse pa da sertu. Ok? Sen ódiu na kurason, ku foku na puzitividadi. Nhos dexa omi trabadja, ok? Nhos para di da opinion na internet kuzê ki Francisco debe faze, kenha ke debe poi, keli, keli, kela. No! El é kapasitadu, é formadu, é ten dotoradu. Anhos é un monti di internet ki nen universidadi nhos ka bai, nada nhos ka sabe, nhos ta fika li na atrivimentu. Ago, ago bu sta ta ben da opinion kenha ki Francisco debe poi o ka debe poi. Abo si Francisco, ael e txiga undi ki e txiga é pamodi e ten pesoas kapasitadus na se ladu. E ten pesoas ki ten kualidadi. Nunka ka nhos pensa ma kualidadi é sô algen di PICV ô kualidadi é sô algen di mpd. Ten monti algen intilijenti na Kabu Verdi i nos nu meste tudu kel ki é bon. Ka nu djobe pa kor di partidu, nu meste tudu kel ki é bon. É klaru ki ami N ka sta ta ben fla-u pa Francisco panha algen di mpd pa poi ministru. Klaru ki nau. Ministru, N ta atxa ma deve ser di pasta di Francisco, di pasta. Di P A I C V. Mas xa fla nhos un kuza ki nhos ka sabe. Mark Rubio, ki oji en dia é sekretáriu di Stadu di Merka, oji sekretáriu di Stadu di Merka, un di kes kabésa di Trump, a uns anu atrás, na ileison anterior, el ku Trump es éra inimigu. Nhos ka sabe disu? Nhos ka sabe ma Mark Rubio éra inimigu di Trump? Ma el éra un inimigu tãu fórti, tãu intilijenti, ki Trump odja fla, Odja, N sta kandidata, N krê nho pa nho ser nha sikritáriu di Stadu. Pamodi el odja kualidadi na el. Trump é ka santu, apénas N sta ta da un izénplu. Bu sta ta ntende? Nu debe apruveita tudu kel ki é bon na nos vida, na pulítika, pa nu poi na nos ladu. Ok? Boa sorti pa Francisco, ki tudu kore dretu, ki bu skolhe pesoas kapacitada, N ta torse mesmu pa Cabo Verde na Copa, N ta torse pa pa ka ben kel kuza di ah, xa N kore ku el di trabadju pamodi el é MPD, xa N kore ku el pamodi el é di PSV. No! Ali é ka vingansa no! Ok? Ali é ka a vingansa. Ele promete um governo e um Cabo Verde para todos. Ok? Francisco, ka bu faze sima kes otu político di MPD ou di PICV ki ta binha ta koreba ku pessoas, ta pui pessoas sem trabadju. Oh, xa-m ba panha nhas algen la di Vila Nova N ben pui na guvernu. Xa-m ba panha nhas manu la di Txada. Si la di Vila Nova ten kualidadi, panha ben ku el. Pamodi é bo klaru ki bo komu ministru bu ten ki traze pesoas di konfiansa. Mas, nãu so di konfiansa, bu deve traze pesoas kapasitadas. É kila ki nu meste pa dizenvolvimentu di nos tera. Bu sa ta ntende? Ami N ta faze eventu, N ta odja un rapazinhu ta trabadja ku otu algen bon na promove, N bai N txoma kel rapazinhu N fla-l, Ben trabadja ku mi, ben trabadja ku mi, ben djuda-m djuntu ku mi, anos é más fórti. Ok? Nton, é ka mi ki ta ben fla Fransisku kudê ki debe fa, kuzê ki debe faze, i é ka mi ki sa ta ben fla Fransisku pa e ka mora na Vila Nova. Bu sa ntende? Ami N ten nha opinion, bu sa ntende? Ami, si mi é ministru, N ka sa fika la Txada Santu Antóni, la Txada Santu Antóni, la Djila, la ku monti gateru ta kansa-m kabésa. Si mi é ministru, N ka sa fika la. Mas kel-la é mi. Agora, Francisco, si el ta xinti ben na ladera di Vila Nova, sa fixi. Inportanti é ser filis. Si el é sa filis la, ningen ka ten ki da opinion. Bu sa ta intende? Gugas, ministru da kultura, grandi ser umanu, grandi ministru, dja konversa ku mi txeu, dja djuda-m na algu ki N prisizaba. Un omi ki konxe kultura na prátika. Txeu pesoas sa ta pidi pa da kontinuidadi komu ministru di kultura i txeu pesoas ta odja kualidadi, ami N ta odja kualidadi na el, mas é ka mi Seba ki ten ki ben fla Francisco tra Gugas pamodi el é MPD, dexa Gugas, é ka mi ki ten ki ben fla. I mi, kel-li é un opinion ki N ka ta da. Si bu pergunta-m, bu ta atxa ma el é un grandi ministru? Sin, mas kel-li é un disizon di Francisco, é un disizon di govérnu. I tanbê nhos ten ki akridita ma sima Gugas é bon, ten otu algen ki é bon tanbê. Bu sta ta intende? I Francisco, el debe trabadja ku pesoas ki é bon. Ami N ta atxa ma Francisco tene algen kapasitadu. Bu sa ntende? É sima antigamenti monti di nhos ka konxeba Gugas, ministru di kultura éra Abron, dipôs ben Gugas, i Francisco pode poi otu ministru, si kel ministru ki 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 ben podu ka presta, ta trokadu, ta podu odu i nu ta ba ta bai, i ta ba ta bai. Bu sa ta ntende? Mininu, só pa N fla nhos ma komentáriu N ka ta liga. Pamodi komentáriu kes mésmu pesoa ki oji ta elojiou, manhan es ta kritika-u, oji es ta kritika-u, manhan es ta elojiou. E mi kel ki N sa ta fala é kel ki mi N ta kridita nel. N ka sa ta fala pa N resebe ilojius. N ka sa ta fala pa N pa pesoas fla boa Seba, bo é intilijenti. No. N sa ta fala di kurason pa kel ki N ta atxa ma é midjór pa Kabu Verdi. I N ta atxa ma Francisco é kapasitadu sin, é sosiólogu, é dotoradu. Un algen dotoradu é un algen intilijenti, un algen ki sai di ladera di Vila Nova, ki foi prizidenti di Kanbra i oji é primeru ministru di Kabu Verdi, é kapasitadu sin. É kapasitadu sin. Ok? É kapasitadu sin. El ten kapasidadi sin. Na prátika, na terenu, el ta txiga la. Ok? E sobri Gugas, é un grandi pesoa, é un grandi ser umanu, mas ningen é ka insubstituível. Ok? Si Cristiano Ronaldo sai di Real Madrid, Real Madrid ganha Champions ku Vinicius. Si uh, Messi sai, dipôs ki Messi sai di Barcelona, ben otu. E si Ulisses sai, ta ben Francisco. Vida é asin, polítika é asin, demokrasia é asin. Pesoas ta sai, pesoas ta ben. Ninhun kargu é ka pa senpri. Ok? Ali é ka ditadura, ali é ka partidu úniku. Ok? Pesoas ta entra, pesoas ta sai. Pesoas ta morre, pesoas ta vive. E Kabu Verdi ta fika. E nos Kabu Verdi, e nos Kabu Verdi precisa midjora txeu, na txeu sentidu. Ok? Transportes, saúde, habitação, mas tudo kel-li é kuzas ki poku a poku, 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 milagri ka sa ben kontise na Kabu Verdi. Si Amérika, kel ki é kes país más riku di mundu, ainda bu ta atxa milhons di pesoas moradu na rua, na Stadus Unidus é país ki ten más pesoas moradu na rua na mundu é Stadus Unidus. Bu ta atxa ma Kabu Verdi ka ta ten? Ten pobreza na tudu parti di mundu. Ok? E em relason a saúdi, anos ki sta na Merka, nu ta bai ospital, nu ta ten dia interu na ospital. Ka nhos pensa ma saúdi li na Merka ma é un paraízu. Ka nhos pensa ma saúdi na Brazil undi ki N ta moraba ma éra un paraízu. I ka bu pensa ma saúdi na Purtugal é un paraízu. Saúdi é prubléma na mundu interu. Saúdi é prubléma na tudu sidadi. Mas, poku a poku nu ta midjora. Pior ki kel ki staba ka ta fika. Em relason a siguransa, e poku a poku nu ta txiga la, e, e tudu kel ki N sa ta fla em relason a siguransa, e nu ta meste apoiu di populason, idukason, ki ki é un di kes fazi ki N ta atxa ma nos país sa txeu avansadu é na idukason. N ta atxa ma Kabu Verdi idukason nu ten bons skolas, ten skola pa tudu ladera i kobon, nu ten universidadi, nu ten e bons profesoris formadus, tudu kila nu ten. N ka ta atxa ma nu ten txeu prublema na idukason. Idukason deve ser gratuitu. Uh, idukason gratuitu é ka fásil. Nen na Merka, idukason é ka gratuitu. Na Purtugal, idukason é ka gratuitu. Na ninhun parti du mundu, idukason é ka gratuitu. É gratuitu pa kenha ki ten méritu. É gratuitu pa kes bons alunus. É gratuitus pa kes ki ta merese, pa kenha ki ta studa. É ka pode ser gratuitu pa pesoas ki sta nen aí, ki ka ten konpromisu ku skola. Bu ka ten ki gasta tenpu ku el i gasta dinheru ku el. Idukason ten ki ser gratuitu pa tudu ken ki é bon alunu, pa tudu ken ki ten bon nota. Bu sta ta intende? Kel-la ki é grandi verdadi. Ok? Cabo Verde é, tem bom governação, nu tem bom democracia, anos é um destaque de África, e tanto que Ulisses perde e aceita derrota, e aceita derrota como homem, e sai de cabeça levantado, e na seu lado estava seu braço direito, Olavo, aceita derrota. Parabéns pa ses atitude. Se discurso de derrota foi um discurso bonito. Você entende? É isso. Agora, no teu novo governo, que também faz esse caminho, nós tudo como cabo-verdiano, não deve desejar boa sorte para Francisco, não tem que desejar boa sorte para Cabo Verde. Nunca tem dia que você também começa a cobrar. Ah, não tá espera, mas tudo coisa de graça. Em crebote, cinco conto. Não, nhos calma. Nhos calma. Gajo ainda nem cachinta na poder. E gajo que vai xinta na poder, e tem txeu coisas de resolve. E você tá entende? Então, fala, não, ngacha, mas Francisco deve não. Suficiente.